Hola, hola, ¿cómo están? Bienvenidos nuevamente a un video más y en esta ocasión voy a compartir con ustedes. Si les gusta abrir cajitas conmigo, déjenmelo saber para que yo siga compartiendo con ustedes, y también próximamente les un video de tips. Bueno, vamos a abrir nuestra cajita y los materiales que nos llegaron son, aquí está nuestra cajita que nos llegó. Y vamos a abrir nuestra cajita. Aquí se empieza a destapar. Aquí empezamos a destapar. Y aquí está. Y aquí está. Al destaparla viene con una bolsita esta de espuma. Este es nuestro material. Aquí se ve mejor. Aquí al abrir nuestra cajita podemos darnos cuenta que tenemos aquí hilo chino, pero a mí lo último que me ha estado gustando es combinar este hilo chino. No les he compartido, pero próximamente les voy a hacer un video de alambrismo que a mí en lo personal me encanta. Alambrismo, aquí les voy a dejar la imagen de una pulserita que vamos a hacer, que es alambrismo con hilo chino, y como que siento que el hilo chino le da un toque súper, algo muy fresco, muy juvenil a nuestras pulseras. Y también voy a trabajarlo muy diferente. Miren qué colores hermosos. Este es en un verde, como un verde menta. El otro es como un meloncito. Sí, es un meloncito. El rosita. Este es un amarillo y es diferente grosor. Este es de 1 milímetro. Y aquí tenemos en este color que es un nude o capuchino que le llaman. Aquí tenemos una bolsita que es Delica. A mí me ha encantado la Delica, pulseras de Delicas, por eso quise tener más variedad ya de hilo. Y en esta ocasión nos llegaron también otros 2 hilos y un dorado. Es en marca Miyuki. A mí me ha encantado esta técnica. A mí se me hacen las pulseras muy bonitas. También llegó una aguja y más Delicas. No me voy a detener en el color porque son varias. Hay una gran variedad de ellas que llegaron. Aquí están. Hay una gran variedad de Delicas. Y aquí las vamos a separar. Y también, ¡ay, qué hermosas piedras! Miren qué piedras. Estas piedras no las hemos trabajado, pero próximamente en estos les voy a hacer un video de dijes con tramado, que ya saben que nos encanta el tramado. Y también el tramado, combinarlo con cristales y en estas piedras. Van a ver qué bonitos dijes vamos a crear con estas piedras. Y ahora vamos a sacar, esta es una bolsa que es solo una bolsa. Ajá, sí. Y vamos a empezar a sacar. Y aquí hay... Acá quiero trabajar el fimo. Qué hermosos colores. Casi por lo regular elegí el número 2. Aquí pueden ver la diferencia del número 2 y el número 4. Aquí está el tamaño y los colores se me hacen hermosos colores. Miren. Aquí están los colores que vamos a trabajar. Acá hay más fimo. Otro verde. Podemos encontrar más. Aquí están. Los vamos a reservar. Y vamos a continuar con, miren qué hermosa
piedra. El color está hermoso. También es un color agua. Es un cuadrito que también lo podemos trabajar con tramado y quedan hermosos, hermosos en una técnica de inalambrismo que vamos a trabajar ya en dije. Aquí tenemos jade. Este es un jade rondel. Miren, aquí está un jade rondel. También acá tenemos en jade rondel. Este es en bola de jade. Aquí este es un bola de jade y el otro es el rondel. Ahí pueden ver la diferencia de uno y de otro. Tenemos en jade pequeñito. Este es en 4 milímetros. Estas son de 6, las que les acabo de mostrar. Aquí tenemos otro color de jade. El otro es como un poquito más bajito. ¡Qué hermosas piedras! Miren. Estas vamos a trabajarlas muy pronto, estas piedras. Estas también me habían encantado, no las había tenido la oportunidad de trabajarlas. Vamos a hacer muchos diseños que podemos hacer aquí. Y me encanta el a ver. Miren cuánto viene en una tira. Es una tira doble que está demasiado grande. Igual este color, miren, aquí está, están dobles. Tenemos perlitas, aquí están perlitas, sale más fimo, agata también, es en un color azul, que miren qué hermosos colores vienen. Hermoso. ¡Ay! ¡Qué hermosa gota! Miren, esta gota es una gota alargada. ¡Qué hermosa está! A ver, vamos a seguir. Y de piedras creo que eso es todo. Ya lo demás es cristal. Y en esta ocasión vino, pero son de 3 milímetros. Aquí están, miren. Son en 3 milímetros. Aquí tenemos en 4. Este es el de 4. Vienen de 3. Este es de 3. Y aquí está el de 2. Ahí se ve la diferencia de los tamaños. Que hay mucho color. Aquí está en 4. Y también aquí están más. Ay, miren qué bonita. Esta es una gota. Esta es una gota fuchsia. Qué hermosa está. Miren. Aquí está. Y ya son puros cristal. Ya no nos detenemos en esta. Aquí son perlitas, cristal de 4, de 3 y de 2. Cristal de 3. ¿Sí? Este es cristal de 3 y de 2. Y aquí quedan nuestros. Aquí también nos regalaron un gel antibacterial. Y también algo que no había oportunidad de trabajar con Shakira. No la había trabajado la Shakira calibrada. He hecho con todo lo demás, pero no quería trabajar, como que no quería meter mucha Shakira. Pero en algo que me he fijado en los diseños que trabajamos, si aquí pueden apreciar, es el color de este material, que muchas veces no lo encontramos en el material. Miren que son mazos de Shakira calibrada y vienen bastante material. Aquí está, bastante material de un solo mazo. Y yo no lo quería trabajar. Pero si algo les he comentado en mis videos, que a mí me gusta profundizar. Hay un color que me gusta que profundice los diseños. Entonces aquí es donde podemos profundizar muchas veces un color. Por ejemplo, miren qué color, y es cuando podemos profundizar nuestros diseños. Miren qué hermosos están. Y es por eso que he elegido este material, que es Shakira, que lo vamos a trabajar. Próximamente les voy a hacer unos aritos que vi con estos colores que están preciosos.
La chaquira calibrada, para distinguir uno de otro, también es muy importante conocer cuál es la diferencia entre un material y otro. Por ejemplo, la chaquira calibrada y la chaquira normal, lo que tiene la chaquira calibrada es que todas son de una misma medida. Ahí se pueden dar cuenta que todas son de una misma medida. Y la Delica es cuadradita, no sé si se aprecie. A ver, vamos a hacer un zoom. La Delica es cuadradita, su terminación es cuadradita. Aquí está la terminación de la Delica. Aquí está. Voy a sacar para que vean. Aquí está. Y la chaquira es muy diferente. Esta es su terminación redondita. Aquí podemos ver. Y también eso es lo importante de conocer cada material. Y eso es lo importante de conocer cada material, la terminación o el resultado más que nada de lo que nos puede dar a la hora de crear un diseño. Y es muy importante también conocerlo. Aquí tengo más colores que no son repetidos. Aparentemente se ven repetidos, pero no. Miren, aquí este azul es diferente de este azul. Y el otro es un poquito más fuerte, de este que es más bajito, este y este. Miren, así los quería combinar porque tengo unos diseños así que voy a realizar. Aquí está, colores diferentes. Aquí están colores diferentes que podemos realizar. Aquí este es un amarillo más bajito y este es un amarillo más fuerte. Ahí ven la diferencia. Y aquí está. Estos son los materiales que nos llegaron en esta ocasión. Espero que les guste. Ya próximamente voy a compartir tips de cómo hacer sus compras. A la hora de que nos envían el catálogo es un color y aquí resulta otro, o no tenemos la gama de elegir los colores. Es por eso que les estoy haciendo un video de las experiencias que he tenido a través de cómo pueden hacer sus compras, cómo pueden elegir su material, porque por ejemplo, aquí por ejemplo, les voy a dar referencia en estos colores. Por ejemplo, en una imagen claramente se puede distinguir un color de otro. Por ejemplo, aquí tenemos un mate y aquí está un cristalino. Aunque no sé si nos hace justicia la cámara. A ver, vamos, les voy a hacer una. Miren, aquí, aún así, este es mate. Este es un color mate y este es un cristalino. Aquí, por ejemplo, en una imagen puedes distinguir uno de otro. Entonces hay veces, muchas veces las vemos, pero no captamos esos detallitos que pueden ser de mucha ayuda a la hora de comprar y cómo te puedes guiar sobre colores. Y como estos detallitos de elegir el tono, hay muchos pequeños detalles que podemos encontrar o que nos pueden ayudar a la hora de hacer nuestro pedido. Bueno, como siempre, espero que este video haya sido de mucha bendición. Algo que también tengo, a ver, vamos a quitar la cajita y les voy a enseñar. Esto fue aparte de esto, les voy a mostrar. Quitamos la cajita, la reservamos a un lado. Quito la caja, la reservo a un lado. Y les voy a enseñar algo que también me acaba de llegar. Es este alambre que tenemos para trabajar. Este alambre es un pedido diferente, pero ya tienen un video donde les hablo de los alambres. Espero como siempre que este video haya sido de mucha bendición, que te haya gustado lo que nos llegó. Próximamente nos vemos en un video utilizando estos diseños que nos llegaron. Muchas bendiciones, que Dios me los bendiga y nos vemos muy pronto. Bye bye.